ootame nüüd , Valko säilitab selle palli Sillamäele , Kohtunovitš lükkab edasi ja saab hästi ka siit läbi nüüd . Sillamäe mängija ja on olemas , tuleb värav Sillamäele . 1-0 läheb siis Sillamäe seda kohtumist nüüd 84. minutil juhtima . kiirelt tuldi siia FCI poole peale ja hea sööduga nüüd leiti sealt äärest enda mängija ja pall lahti sealt oli . ja esimesena olid sellel jaol siis Sillamäe mängijad ja värava autoriks siis number 8 , Semen Fedotov . vaatame nüüd ka siis kordusest seda olukorda . Kohtunovitš hea söödu sinna vasakusse äärde viib ja suudab ka Igonen selle esimese palli tõrjuda , aga Fedotov on heal sellel tagasi põrkunud pallil ja lööb selle kindlalt väravasse